Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Wake up, Mr. West, Mr. West, Mr. Fresh, Mr. By himself, he's so impressed. I mean, damn, did you even see the test? You got D's, motherfucker, D's, Rosie Perez. And yes, barely passed any and every class. Looking at every app, cheated on every test. I guess this is my dissertation. Homie, this shit is basic. Welcome to graduation. Good morning. Good morning. No tšau! Lõpuks räägin ka. Aga jah, et täna hommikul ma siis olen viiest üleval, tegin ära trenni nagu nägite, siis käisin pesemas, tegin ennast korda, siis ma vastasin ära koolimeilidele praegu, mis tulid, et ma olen ka tuutorkoolis, siis mis mul on juhke alati öelda, mitu asja ma seal teen. Ma olen ka esimees, et siis tuli tuutorlase kaudu, tuli siis ühel õpilasel küsimusi ja siis on meil ka üks projekt käsil, mitte meil, aga pakuti siis sellist toonurluse värki, et millega ma siis tegelema hakkan, kuna ma olin nagu esimeheks valiti, aga jah, et sellest kõigest kuulete ka kindlasti, aga mitte veel praegu, just sellest toonurluse asjast. Ja siis tegin ära ema e-poe asjad, andsin sisse tellimused, mida oli ööjooksul tehtud ja eilse päeva jooksul tehtud, siis kui tavaliselt on kinkekaardid, mida tellitakse, siis ma ise viin need posti, aga muude asjadega on meil siis räägitud ja kokku lepitud nagu meie koostööpartneritega, et nemad ilusti postitavad, et ma annan tellimused edasi. Ja täna siis, mis päev ees ootab, ma lähen alguses praktikale haiglasse, seal ma üritan ka näidata võimalikult palju, et kindlasti ma ei saa näidata oma töökaaslasi või ja ei saa näidata patsiente, aga ma näitan siis protseduuride toas, mida ma teen, miks ma teen, natukene võibolla seletan juurde ja küsisin ühendusel juhilt juba luba ka, et kas ma saan seda kõike filmida, et ütles, et jah, et kui ma ei jäta teisi inimesi peale ja kellegi privaatsus ei ole rikutud, siis võin ma seda protseduuride toas näidata, et mis ja kuidas ma teen. Aga jah, et täna ja siis pärast seda ma lähen EMS-i juurde. Tööle lähen kliinikusse, talle appi, ise ilusüste ma ei tee, et pean veel lõpetama mu kooli ära ilusti ja siis no, selleks vajalikud väljaõpped ja koolitused võtma. Ma ei tea, kas emme mind sinna tahab, kui tahab, siis teen ka need asjad ära lisaks. Ja mõtlesin, et vastan ka siis mõnele teie küsimusele ära, kuna neid tuli praegu palju ja ma kardan, et mul läheb päev uudselt selliseks tihedaks, siis ma teen need kahe video peale ära, et ma vastan teie küsimustele ka järgmises videos, kus ma siis näitan oma vabapäeva tegevusi. Ja siis eelmises korras ei veel vastamata, et kui kollektiiv räägib pidevalt teistest taga, siis lihtsalt ära te välja, ära räägi selle nendega kaasa, väldi seda, et sa hakkaksid neid õpetama, et see nii ei ole õige tore, just sellepärast, et inimestele ei meeldi, kui neile öeldakse, et nad eksivad või nad on valed, et siis sa võid endale lihtsalt selle olukorra seal raskemaks teha, nii et lihtsalt lülita ennast välja, ära räägi kaasa. Ja et me ei saa tihti teisi inimesi kontrollida, aga sa saad kontrollida, et kuidas sa siis sellele ise reageerid ja vaatad sa enda jaoks ka seda keerukaks seda olukorda siis ei tee just see, et minna siis teisi õpetama ja ütlema siis, et mis on tegelikult õige ja kuidas peaks tegelikult käituma. Et tavaliselt inimestele see ei meeldi, et meie ego pihta öeldakse, et me oleme valed. Või noh, see käib meie ego pihta. Siis, et kui ma näeksin, et poes varastatakse, ma ei tea, pausalt ma ei tea, mis ma teeksin. Kui see mõni vanem inimene, siis arvatavasti ma ei ütleks mitte midagi. Võibolla, ma ei tea, pakuksin ise, et ostaksin tale need asjad, aga ma ei tea, see oleneb situatsioonis, ma ei teagi. Ma ei tea, kas millisel juhul ma läheksin kittuma, aga samas on see, et on aga poe pidajatele ei ole see kahju hea ja vargus ei ole hea ja vargus ei ole mitte kuidagi moodi enne õiglustatud, aga jah, see on nii raske küsimus kuidagi. Nüüd on ausalt, ma ei teagi, mis ma sellel hetkel teeksin. Ma arvan, et oleneb situatsioonist. Ja see on raske küsimus. Igate moodi oleks vale, ma tunnen.
et ei ole leidnud sellist tööd või ametikohta, mis silma särama paneks. Siis ma olen olnud sellises olukorras, et kui ma Taanis õppisin, siis ma töötasin ka ilusalongis massöörina, tegin pediküüre ja see oli nagu üsna ränk, et mulle üldse selle ei meeldinud, sellepärast, et see omanik nagu pigem ta natuke kasutas ära. Et ta pani mind küll nagu, andis mulle lisaks, nagu õppisin lisaks siis enda ülikoolile lisaks, tegin ka neid kosmeetikupabereid, et ma sain praktikat tema siis ilusalongis. Issand, siin läks tuli kustu. Et see oligi selline nagu interneti põhine õpe, aga praktika poole siis saingi tema ilusalongilt ja ta tahtis mulle algus vähem maksta ja üldse nagu võtta mustalt, aga siis kuna nagu Taanis saab seda toetust, et õppetoetus, kui sa töötad vähemalt 12 tundi nädalas või noh, see oli vist maksimum ka, mis võis töötada ja ma tahtsin seda saada, siis ma alati pidin pooluma palgast, et nagu noh, ta võttis mind siis nagu tööle puhtalt, aga siis kuna tahtis mulle poole vähem maksta, kui see seadus oli ette näinud, siis ma pidin alati peale oma rasket tööd pooluma palgast ära kandma ja mul hoidas kogu aeg nii hale, et jõudis ennast kogu aeg nii haledaks teha, ta rääkis mulle, kuidas tal on mingid haigused ja asjad vaata ja tegelikult ta nagu kasutas mind ära ja ma ise nagu lasin sellel juhtuda. Ma olin ise väga sügavas depressioonis, mul oli tolla ajal ainult 2 vaba päeva kuus, nagu ülend päev ma lihtsalt kella läksin hommikul kooli, siis õhtul alles kell 10 jõudsin tagasi iga päev ja nädala vahetused ja samamoodi ma käisin seal lihtsalt peale koolitööl ja kui kooli ei olnud, kas siis sellel päeval ja see üldse mulle ei meeldinud ja ma tundsin, et see nagu ma olen kuidagi, noh, see oli nagu nii kohutav aeg lihtsalt ja selle asemel, et nendel vabadel päevadel minna ja otsida endale uus koht või töökoht, ma lihtsalt nutsin, kui raske mul on ja ma tahan nüüd puhata ja lõin endale vabandusi, miks ma ei peaks seda tegema. Et igal vabal hetkel ja ajal ma oleks pidanud saatma oma CV-sid, otsima mingi kuulutsi, aga ma seda ei teinud, nii et olen olnud olukorras, jah, kus on deprekas ja ma tean, et isegi voodist üles tõusmine, pesema, minemine, see kõik tundub nii mõtetu, nii raske, nii vastik, aga ma hakkasingi jah sellest välja tulema, et ma ise hakkasin käima sellistel koolitustel, kus mida ma tänaseks ise annan ja ma ausutalis ei kujutaks üldse ettegi, et mis saaks mind tänapäeval panna üldse sellises olukorda või niimoodi tundma, et kus ma tunnen võimetuna, kus ma olen selline, kes lihtsalt annab oma elu nagu niimoodi käest, et ma loon endale vabandusi ja selle asemel, et mõelda, kuidas ma sellest nüüd välja saan ja ma olen nii õnnelik, et nagu mu mõtlemin on selles mõelnud ja ma ütlen ausalt, et nagu see kõik on meie enda kätes ja teha ja sa lihtsalt pead vaeva nägema selleks, et tulla välja nagu teatud olukordadest ja kui sul on ka selline tunne, et sa nagu ei tahagi, et sa noh, sest ma tean seda tunnet, et see nagu, kui sa sellel hetkel mõtled, et ei saagi olla õnnelik või et see õnnelikuks olemine isegi sind ei huvita, siis see ongi nagu niivõrd raske, aga peab sundima, peab käima, peab tegema selleks kõik, et sellest olukorrast välja tulla, sa pead ükselt mõtlema, et kas sa tahad, et su elu lähekski samamoodi edasi või sa tahad mingit muutust või tahad sa seda lõpetada või noh, et peab lihtsalt need asjad endale selgeks tegema ja reaalselt selle nimel ise vaeva nägema, et ongi, et mitte keegi teine, mitte kuskil ei saa sinu jaoks mitte midagi muuta, aidata ja teha. Et jah, sa pead ise lihtsalt, kui sa ei ole leidnud seda ametikohta, otsi, proovi erinevaid asju, õpi juurde midagi, et ära nagu jää sinna toppama, kus sulle ei meeldi ja kus sa tunned, et sa ei arene või kus sa tunned, et sa oled õnnetu. Päevad jäävad välja erinevad, et mõnikord ma ei ole praktikale lähen või otsa annan koolitust, ma aga hakkan kindlasti septembris jällegi korraldama ise seminaare, et praegu on ikka veel see 10 reeglit, et 10 inimest võib olla ainult ruumis, et ma käingi seal, siis, kuhu on tellitud. Aga ma väga loodan, et need piirangud siis lähevad ilusti kergemaks, ehk siis meil ei ole enam nii suur see viiruse nakatumise oht ja siis saab hakata jälle pulli tegevas, kuna ma armastan loengut andmist, nagu see on reaalselt midagi, mis ma nagu, noh, ma nii armastan seda, aga jah, et näitan siis teile täna meil, liigun nüüd praktikale haiglasse. See on siis meie riietusruum, siin tavaliselt vahetame riideid. Siit valin endale oma suuruse, et mis kostüümi nii-öelda selga panen. Tavaliselt ma võtan S-pluusi ja te kuulsite õigesti. Oma tissidele isegi läheb ümber, aga see on lihtsalt laiem. Ja S või M püksid, et viimasel ajal ma olen iga kasutama hakkanud ka S-pükse. Võt nii. Aga lihtsalt on oluline, et tunneks mugavalt, siin on minu kapp. Oluline, et tunneks ennast mugavalt nendes riietuses ja saaks kõiki toiminguid siis teha patsientidega.
nii , kui riided on vahetatud , siis minu taskutes tavaliselt on selline paber , see on patsiendi vastuvõtuleht , et ta näeb selline hästi kapsas mul välja , sest et on praktika algusest saadik mul kogu aeg taskus olnud kokku keeratuna , et nüüd ma enam seda nii palju kasutama ei pea . et kui ma patsiente näiteks võtan vastu , et kui on vene keelt kõnelevad patsiendid , siis ma lasingi endale alguses siia kõik venekeelsed sõnad ära tõlkida , et siis ma ei pea ütlema vabanduseks , et ma ei saa patsienti võtta , kuna ta on venelane , et alati me peame ise proovima ja vaatama , kuidas me saame ja vaadake , ma olen ka postitanud videoid , kuidas siis edukalt praktikat teha . olen andnud näpunäiteid , soovitusi , et see on mul ka Youtube'is üleval ja leitav . ja siis siin on igasugused küsimused ja näiteks on ka , et kas inimene tarvitab , kas suitsetab või alkoholi või narkootikume , et isegi kui on 80-aastane inimene , siis ma tavaliselt ikka küsin , aga narkootikumid , et just sellepärast , et neile tavaliselt meeldib , see pakub neile nalja . ja lisaks on ka see , et väga tihti nad ütlevad , et nad ei ole seda teinud , aga nad nüüd sooviksid proovida ja siis ma kogu aeg ütlen , et noh , nüüd teil on ainult legaalseid võimalik proovida . vot , aga jah , et no excuses ja kui olete ka praktikas , siis peategi ise mõtlema , et kuidas te saate ja mitte tooma vabandusi , et miks ei saa mingeid asju teha . ühe korra võib vabandada , järgmine kord peate õppima selgeks . ja siin on siis protseduuride tuba , et need hommikused tabletid lähen jagan , siis siin on sidumised , mis ma teen ka tavaliselt . tilgutid paneme me siia ülesse  alati , kui ma hommikuti lähen , siis neid ravimeid jagama , siis ma alati ütlen kõigile tere hommikust nii vene keeles , eesti keeles . tavaliselt see on söögi ajal , sest et ravimeid nad võtavad peale sööki . ja siis ma alati jah , olen hästi nagu sõbralikult , ütlengi tere hommikust , küsin , kuidas on läinud öö , soovin ilusat päeva ja väga tihti saan sellist head reaktsiooni tagasi , et kus öeldakse , et oh , et nüüd nad on väga nagu motiveeritud neid ravimeid võtma , sellepärast et vahest on see , et peame veenma patsientide ravimeid võtaks , et luues siis selline turvaline suhtlus patsiendiga , siis on teil palju kergem veenda neid tablette ka ilusti võtma korrapäraselt ja üldse raviskeemile alluma paremini , kui te olete loonud usalduse patsiendiga . ja kui rõhud on antud , siis ma tulen tavaliselt selle vihiku juurde , siin ma seda väga lähedalt ei saa näidata , sest et seal on inimeste perekonnanimed ja asjad ja võtan siit rõhud või süstid , lähen teen alguses ära trombide vastased süstid , ma vaatan siit , mitu tükki meil on vaja ja kui palju see rohi peaks ravimit sisaldama  ja 0,4 milligrammi , 1, 2, 3, 4 tükki . nii , ja siis mul on veel vaja panna B1 vitamiini süstida , mis siis läheb siia tagumiku peale ja selle ma panen siis ampullist süstla sisse . ja kindlasti ka , kui süstima üldse minna või kanüüli paigaldama või midagi , mis siis patsienti torgib või võib valu valmistada ja üldse tegelikult igal protseduuril , et minge ilusti seletage , mis te teete , kuidas te teete ja kui valu valmistada , et osake ka ette hoiatada , et isegi kui on süsti juba mitu korda tehtud , et alati , kui ma hakkan minema naha sisse süsti tegema , siis ma alati ütlen ka , et nüüd ma tulen ja torkan , et nad oskavad selleks nagu valmis olla  et ise , kui te olete ka praktikant ja näite näiteks , et mõned õed seda ei tee , siis olge ise ikkagi julged ja ise ikkagi tehke seda , et tegelikult see teeb oluliselt mõnusamaks selle protseduuri kogemuse ja kui vaimselt olla kaasa , aidata kaasa , siis samamoodi see valu ei pruugi ka üldse nii jube . see muidugi on ka väga kapriisseid patsiente , kes siis iga asja peale kas norisevad , torisevad või siis mõned on võib-olla rohtudes natuke segaduses , ei saa täpselt aru , mis nad teevad , võib-olla kisuvad kogu aeg kateetrit välja , kanüüli välja , et ärge siis selle patsiendi peale närvi minge , vaid ilusti proovige seletada , miks te midagi teete , et see on tema heaks . võib juhtuda , et 15 minuti pärast enam ei mäleta , olete samas olukorras , aga see närviminek ei aita ja lisaks on see , et nad tihtipeale ei tee seda meelega , vaid see ongi meeltesegadus ja tervislik seisund , kus nad siis ei saa aru . hästi , ma tõmban kogu aeg õhku jääb vahepeal väheks lihtsalt , kui rääkida nii palju maski sees . aga jah , et just seda inimlikku poolt , et nad ei ole inimesed , kes nii käituvad , siis nad tihtipeale ei ole päris terve mõistuse juures ja nad ei taha teid piinata . vaid võibki olla see , et kas see kateeter või miski tekitab valulikkust , ebamugavust , et siis ilusti rahulikult ikka seletada , isegi kui peab seda mitu korda tegema . ja on ka patsiente , kes lihtsalt
ongi sellised kapriissed ja mõtlevad, et sa lihtsalt pead jooksma tegema ja olema nende jaoks ja kõik asjad neile ei meeldi, et siis ise ikkagi jää mõnuseks, ära lase enda tuju selles rikkuda ja see on nagu ka päris elus, et ära lange samale tasemele. Et väga kerge on seda öelda, aga päeva lõpuks sa tunned ennast nii palju võimekamana, sellepärast, et sa ei ole läinud sinna tasemele, kus sa peaksid käituma siis sama nõmedalt ja jubult vastu, et sa jälle oled endale tõestanud, et sa suudad igas olukorras ise enda üle võimu saavutada, nii et see tuleb kasuks igal pool. Lisaks, et mul pole olnud jälle ühtegi situatsiooni, kus siis sellised ebameeldivad võib-olla patsiendid, kes siis on sellised kurjemad või ebaviisakad, et nad siis lõpuks oma suhtumist ei muuda, et kui ma ikkagi jään nendega viisakaks ja toredaks. Ja vahepeal siis tulen lõunad sõima ja vastan veel küsimustele ja üks oli, et kui ma saaksin, kas ma saaksin miljon või pigem ma sööksin paksuks lõpmatusin ja võiksin süüa nii, et mitte paksuks minna. Pigem saaksin milli, paneks selle kasvama ja rikastele on otsa omad lõpud ja reeglid, et selles suhtes, et ma võtaks endale mingid mega toitusmisspetsialistid, ma laseks teha endale väga sarnaste maitsestega asju, mis tegelikult annaksid vähem kaloreid ja et mulle loodakski siis selline toiduplaan, kus ma võin seda kõike teha, nii et millitis. Küsiti, et kui mu sõbranna magaks minu kutiga, siis mõnemale paka, kui see on toimunud minu seljadega, vahest ei saa südant sundida, et näiteks kui juhtub, et Peika ja sõbranna armuvad teine teises ära, siis ennem kui nad midagi üldse tegema kuskil hakkavad, nad peaksid mulle sellest rääkima, edasi ma suhelda arvatavasti ei suudaks, aga mul ei oleks ka põhjust vihata, sellepärast, et nagu ma ütlesin, südant ei saa sundida. Ja ma pigem ei tahaks olla kuskil vahel. Ma tahan olla alati suhtes, kus mina olen number üks ja kõige ihaldusväärsem ja nii edasi. Et vähemaga ma ei viitsiks, ei tahaks, ei teeks mind õnnelikuks. Ja aga kui petetakse lihtsalt, et ühe suhte pärast, siis ma küll ei viitsi, ei taha. Näe, mõlemale tšau. Siis küsiti, et kui ma saaksin teada, et ma olen viljatu või ei saa loomulikult teel lapsi, saab lapsedada, saab, kui mehel ikka on vaja, siis me paneme selle kellegi teise sisse talle kasvama. Ja tänapäeval ju saab igasuguseid asju teha, nii et jah, et ei oleks vist vast probleem. Teate, et mul on üsna selline vaba või selline lõdvem suhtumine väga paljudes asjades elus, et just see, et ma olen näinud ju, et mis on see päriselt, kui sa päriselt ei saa midagi teha ja kui päriselt on jama ja sa oled haige. Ma olen täna terve inimene võimalusi täis, siis nagu on asju, kus ma ei taha jääda toppama, kui ongi selline olukord, kus ma midagi ei saa, olen viljatu, mis iganes, et siis ma lihtsalt mõtlen need võimalused välja ja noh, see minu kurvastamine stress ei aita, nagu see ei lahenda probleemi. Et ma pigem mõtlen siis, et noh, programmeerin ennast ümber, et mis see minu enn on läks järgmine või et mida ma saan selleks teha, et ikka olla õnnelik ja saavutada seda soovitud või alternatiivi. Nii, kiire söömine on tehtud ja nüüd siis lähen teen patsientile sidumist, meil on tavaliselt selline käru siin, on käärid, erinevad keelid, siis siin on meil tutikuid, plaastreid ja igasugused erinevaid vahendid, siis mida oleneb siis, mis haavast on vaja siduda. Sidumas on mul nüüd siis käidud, siis ma pean alati selle protseka lauaga puhtaks tegema, võtma asjad, mida ma siis kasutasin, kõik samuti. Patsient, kellele ma tegin, ta on ise, töötan poe teises haiglas öene. Ja siis ütles mulle niimoodi, et issand, et minu hääle tooni järgi ja selle järgi, kuidas ma ennast hoian ja suhtlen. Ta ütles, et sina ei ole õde, nagu vene aksendiga väga arusaga, et sina ei ole õde, sinust saab kas õendusjuht või lähed üles kuskile asja ajama. Ma mõtlesin, et issand, kui äge nagu, et ma jah, väga tihti saan selliseid ägedaid komplimente ja see on nii tore, aga samas. Saame aga väga palju sellist, et öeldakse, et ma olen täpselt selle ametile loodud, ehk siis õeks loodud ja see on ka väga-väga kõva kompliment, sellepärast, et õed teevad väga imelist asja ja nad teevad väga palju selle jaoks, et meie saaksime terveneda, kui oleme haiglas. Patsientid saaksid siis terveneda, kui nad on haiglas. Ja siis küsiti, et kui ma saaksin mingit iluteenust ja jääks sellega rahule, siis ma tavaliselt ei ütleks seda kohe seal samas koha peal. Mul on tegelikult üldse selline asja, et jah, et ma nagu, ma ei tea, ma jah, nagu ei ole mingites asjades võibolla nii aus, aga nagu kui ma midagi reklaamin ja mingit toodet või midagi, et siis ma küll nagu, et ma pigem ei reklaami, kui mulle see ei meeldi, et ma ei taha teha seda maha, aga ma reklaamin, kui mulle meeldib, siis ma ütlen ausalt, sest ma ei taha olla teistele nagu selline, et noh, et lõpuks te ei saa, et iga asja mingi oh, wow, ja siis tegelikult on mingi tõsine jama, et seda mitte, aga siis kui ma tean, et see kellegi teise on liiga, või ma ei tea, jah, nagu selles suhtes, et ma ei ütle tavaliselt, kui ma seal tooli peal istun, kas mulle meiki meeldi või juuksed ei meeldi või nagu lihtsalt ma ei räägi sellest siis nagu jah, või kulmud või mis iganes, et siis ma lihtsalt ei räägi ja ei kiida ja olen lihtsalt nagu tavaliselt vait, et ma jah, tavaliselt ei ütle, lähen teen selle kuski mujal korda siis.
siis järgmine situatsioon oli, et kui ma läksin WC-s ja tulen WC-st välja ja WC-paber on konsa kinga ülviles rahvamassi ees, et mis ma teeksin. Mul on see üks kogemus olnud niimoodi, et kunagi ma olin klubis 15-aastasena. Aga see on aga hea, et ja siis ma tulin WC-st välja ja siis mul oli konsa küljes oli WC-paber ja ma vaatasin mingi kuti täega mingi passi ja siis ma olin mingi, siis ma olen ka nii hea välja nagu. Ja tegelikult lihtsalt kõik vaatasin on äärsed, et mul on WC-paber konsa küljes ja siis üks tuli trepist nagu alla, nad olid üleval korusel ja siis ütles, et tahed neiudel on WC-paber nagu konsa küljes, siis ma olin mingi, et ah, okei. Okay. Ma ei tea, kui see täna jääks, mul ei oleks enam häbi, aga tollal oli küll, et oh my god, ma tahan see klubis minema minna, see on kohuta, ma tegin endale nii häbi. Järgmine küsimus oli siis, et kui ma peaksin oma dementsele vanemale meelde tuletama kogu aeg, et tal on tütar surnud, et kes siis kogu aeg ära unustab, aga samas küsib, et miks tütar külastamas ei käi, vaatamas ei käi, siis sellist asja jah, et arvastage, et võib juhtuda, et te peate mitu korda seletama, aga seda siis teha hästi rahulikult, proovida või muuta see võimalikult valutuks, öelda ka, et sellest on juba mõnda aega möödas. Samuti on ju, mida mina patsientil tavaliselt teen, et kui pean lootama või selliseid, noh, on keegi teada saanud samal ajal, kui ta on haiglas olnud, et näiteks siin COVID ajal on ju, et oli selliseid surmasi rohkem, siis või noh, mina nagu kogesin või nägin seda, et siis ma alati ütlesin, et nüüd on ta kuskil, kus tal on juba palju kergem, et need, kes meie siia maa peale jääme, meil on raske meie leinama, aga nendel on juba seal kuskil väga palju kergem. Ma olen ka öelnud selliseid asju, et ma usun, et ta on teie kõrval kogu aeg ja on teiega. Ja jah, et hästi rahulikult siis seda seletada ja ilusti mõista, kui ta uuesti seda kõike samamoodi läbi elab nagu esimesel korral, et tema jaoks on jälle see info, kui nagu see oli ka esimesel korral. Ja veel, mis ma teen, on see, et veresuhkurt kontrollimas. Ja siis ühe teinese praktikandiga me teeme sellest tiimi tööd, et tema tuleb ühelt poolt palateid, hakkab vererõhku mõõtma ja mina teiselt, et kuna meil on üks masin, siis ma teen sellega manuaalselt. Panen need klapid pöö, nagu sükkajana oleks nagu päris arst ja vererahu mõõtmismanšet ning ka pulsi jaoks siis pulssoksumeeter võtan kaasa. Võt nii. Sain nüüd haiglast avaks ja nüüd lähen siis emme juurde tööle. Küsiti veel, et kui ma oleksin pornostar ja mind tänaval ära tuntakse. Esiteks, mis mõttega ma läheks üldse nühkima, kui mind ära ei tuntaks, et kui sa teed oma tööd, siis teed seda hästi. Ja kui ma oleks otsustanud, et ma olen pornostar, siis nagu ma oleks allkirja lihtsalt või autogrammi tähendab. Aga sellist asja ma pole kunagi ei kaalunud, ei mõelnud. Ja ma ei nüüd ei ütle seda, et see läks mingi väär või mis iganes, et kõik inimesed teevad ise oma valikud, aga need on alad, kuhu mina mitte kunagi pürgi ma ei hakka, et olen valinud teised teed. Ja sammungi siia Monta kliinikusse emme juurde. Aga siin sees ma midagi ei filmi sellepärast, et on kindlasti kliente, kes ei taha, et näeksid, et kes käivad ja kuidas käivad ja selleks privaatsuse rikkumine. Nii, kell on siis 7 õhtul, minu päev on läbi. Ma olen pannud jalga oma konsa kinga ja istun oma mersusse. Kes on vaadanud eelmist videot, siis saab naljast aru. Kui oleksin situatsioonis, kus mees pook käseb ja laseb ja edasi. Noh, minusugusel on väga raske sellises situatsioonis olla, aga kui ma oleks nagu I will run. Algus ma räägiksin väga konkreetselt ära, et mida ja kuidas mulle sobib. Ja kui seda ei võeta kuulda, siis ma läheks lihtsalt. Ja see ei ole üldse see, et ma olen nii kõva või päädas või midagi, aga ma reaalselt nagu tean, kuidas ma tahan oma elu elada, mis tundeid ma tahan tunda ja see käsemine, poomine, laskmine, see ei ole nagu mitte ükski nendest emotsioonidest, mida mina tahaksin kogeda või tunda või mis mind teeksid õnnelikuks või laseks mul niimoodi särada. Selline nägi välja siis üks minu päevadest, et need on vahel erinevad ja nagu ma ütlesin, et vahepeal käin koolitamas, vahepeal muud pulli ja aitäh teile, et te vaatasite ikka ja kaasa elate.